Тахана вайн урамашкахь го-кх нах. Вайна го-кх яа юуш нах, сийлазаш Ӏуьйжуш, боьлхуш. Новкъахула дӀабоьлхуш го-кх вайна уьш, марханаш а ца гӀуллакх церан. Хьан марханаш ду аьлча, хьох безаш а ца гӀуллакх уьш. Амма къематчу дийнахь Дала шега оцу Мухьаммад Кавсар хи тӀе а уьгина, Везачу Дала Салсабил хи хьоьга муьлххачу хенахь, эццахь дохко вер вуй те? Эццахь хӀун дуй те цуьнга? ХӀокху дуьнен чохь ша Ӏуьйра ламазан мерта уьш хенналц, шега Делан дуьхьа са ца деттаделча, ша хӀумма а ца хиллий хуур дуй цуьнга? Баккъалла къамел дийр ду цо, къамел да ву иза, кхин хӀумма а вац. Цуьнан дегӀан ницкъ бац, хӀумма а дац цуьнан даг чохь ийманах. И марха ца кхабало цуьнга, Ӏуьйра ламаз дӀадоладелча, маьркӀаж хан молла кхайкхалц Делан дуьхьа ца Ӏало иза. ХӀетте а Дала шена Ӏеса хилчахь, оцу юкъахь рицкъ ло оцу стагана. Оццул шена Ӏеса а хилча, оцу марха а ца кхобуш шена дуьхьал ваьлла волчу лайна, оцу ден чохь рицкъ ло оцу Дала. Цуьнга доӀуьйту Дала рицкъ, амма къематчу дийнахь ма дохко вер ву.